I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. I find it very, very easy to be true. I find myself alone when each day's through. Yes, I'll admit that I'm a fool for you. Because you're mine, I walk the line. Heyrðu, við erum staddir hjá honum Bóa. Sælir. Það ekki rétt, Bói? Það rétt, það Þú heitir samt öðru nafni. Já, ég heiti Sigurbjörn Tór fullu nafni, það bara vita það fæstir. Já, en þú ert hérna kokkurinn Nei, og þú ert veitingamaðurinn. Ég veitingamaður, ég kokkurinn. Ég get hlaupið í allt, já. Já, heyrðu, en samt ert þú smiður? Já, var verktæki 24-5 ár, jú. Já. Fór sig þetta er 15 ári mitt hérna. Já, þú búin að vera hérna í 15 ár. Já, þetta verður 15, já, 2015 ómir, verður þetta 15 ár. Herri, þú varst að segja mér það, hérna, að þú þyrftir gjössalega að kunna allt því að þessi kokkar væri svo varasamir og blautir. Nei, ég sagði, ég hefur reykjum að þeir eru nokkuð blautir, sko. Má maður segja þetta? Já, já, já. Já, nei, það var nú eitt vinur minn sem sagði mér þetta. Já, Menn þyrftu að kunna eitthvað til í eldhúsinu, ég þyrfti að hanga þetta frammi. Nei. Ef ég ætla að vera í þessum bransa, já. Þá yrði ég að kunna panta inn og vita hvað færi fram í eldhúsinu. Og ég eiginlega tók hann bara svolítið bústarlega, ég fór að pæla í þessu. Því ég var smiður, þá var ég að smíða, ég var ekki að segja öðnum stíl alltaf. Nei, nei. Það var, þetta er svona svipað. Og eitt sem að þú hefur tilengað er líka öðru fremur sem að þú ert nátt gott lag. Og þú notar hérna turbosjaf. Já, við kynntum stúbúð fyrir nokkrum árum. Þessum ofnum hérna, þessum við hérna. Já. Þetta er minni. Þetta er minni ofnin. Já, og í fyrra bættu. Og svo er þetta starri. Við þessum. Já. Sá er munurinn að þessi þólir ekki járn, þessi litli. Já. En þessi þólir gastró. Já. Svolítið að við getum sett járn inn í þennan og fyllt að þeir eru með hópa og getum við sett inn í þetta miklu stærri plötur. Já, og líka það sko að þeir eru búin að vera með þetta lengi og meina, þetta er í nútíma eldhúsum og turbosjef, hann flýtir rosalega matreislinu og við sjáum það hérna eftir. Við sjáum það og eftir sko, hann er tvöfaldhraðri. Tvöfaldhraðri. Já. Og það er mikið að gera og eins og þú segir í dag, þá gætur ekki verið án þess að vera með þess að opna með að við matreislunina og umfangið í dag. Nei, ekki á sumrin allavega sko. Nei. Það, þessi 4-5 mánuði sumrin þá keyrum við, svo náttúrulega veturinn hálfdauðir en við vonum að þær að lagast. Já. Ísland allt árið það ekki að koma. Jú. Við erum að taka hennar þátt upp í lok október. Já. Og hérna, sumrið er búið rosalega gott. Sumrið er mjög gott. Þú varst með 40-50 útlendinga í gær. Já, þeir komu svo, detta inn svona á þessum alltaf góðu dagar. Já. Svo leysum, þeir fóru flestir í það sem að við köllum kvartett. Nú erum við að sína dálítið hana. Og nú ætlum við að sína rosalega flottan hérna, það heitir beitukóngur. Nei, kvótakóngur. Kvótakóngur. Þetta höfum við lágmarkur í fjóra. Já. Og hérna höfum þetta 4, 6, 8, 10, 12, getur framlýnda bara, þá kemur þetta bara á plöttum fram. Þetta er lágmark fyrir fjóra. Lágmark fjórir. Heyrðu, og þetta, ef við förum aðeins yfir hvað er í þessum rétt? Nú þessi sem er fyrir fjóra er yfirleitt 4-5 fiskréttir. Hérna er karfi. Karfi. Hérna er lúða. Lúða. Hérna er þorskur. Þorskur. Og hérna er skötusilfur. Já. Svo er kartöflur. Kartöflur. Og grænmeti. Ferskt grænmeti. Svo erum við með rækjur og skötusilin, nei hérna humarinn. Svo erum við með rækjur hérna. Þetta er svona kókosrækjur og einbakaðar rækjur. Já, svona upp á skrautið. Já, upp á skrautið. Og svo erum við með hérna tómat, eitthvað, unnir í. Þetta er svona appelsínujökk. Appelsínujökk. Já, við skulum kallaða það bara. Já. Og svo erum við með hérna til að skreita. Svo til að skreita. Og svo erum við með kryddgrón, þá er nefn. Nei, við erum hvernig annar rétt. Já, þetta kallast þarna. Þetta er kótakóngurinn. Kótakóngurinn. Og við verðum að skýra þetta eftir þeim sem eiga landið. Já. Þegar þetta er. Og fólk kemur og pantar svona, þá fá þeir bara eina svona stóra fiski, veistu. Já, stundum á tveimur plötum og stundum á þremur plötum. Já, já. Og svo fá þeir nokkra sósutegundi með. Nokkra sósutegundi með. Já. Heyrðu, og svo erum við með hérna rauðspyrðu, það er náttúrulega hægt að koma hérna panta eitrétt. Já, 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 nú erum við að sjá hérna eitrétt sem er tandoori, að því ég er nú með indjörna. Hérna sjáum við indjörskrydd.
og við erum að steikja hérna núna tandúri kryddaða rauðspettu. Já. Og með hrísgrjónum. Og jógurtsósu. Jógurtsósu. Og karrísósu. Indverski karrísósu. Já. Svo að þetta svona aðeins blandu, svo verðum við með nanbrauð með þessu. Og við erum náttúrulega fullt, við erum með óhemja fiskréttum. Heyrðu, en ég sé líka að þú ert með rosalega flotta kokka hérna. Já. Heyrðu, þeir eru indverskir. Þetta indverskir, þetta og þeir tala ensku og þú bara, hvar náður í svona flotta kalla? Ég fór til Indlands og var þeir þrjár vikur, eldast þess að kalla. Já. Og fann þá einu hótel, þessi var nú valinn í kollinn, besti hótelkokkurinn. Já. Svo hann hefur nú góðan að bútt. Svo... Maður sér það nú bara öllu hérna eldhúsuna, þetta er nú svolítið verklegt, það er eins og eitthvað sé að gera hérna. Já, það er alltaf eitthvað að gera, við reynum aldrei að vera verklusinn. Nei, nei. Og þessi kallaður Manju. Manju, you have to tell your full name. My name is Manoj P.M. Manoj P. Madhavan. Já, já, við náðum þeim. P. Madhavan, já, já. En þú kallar hann? Manju. Manju, já. Og svo kallar þennan? Prasit. Hann Prasit 9KE. Ja, Brasit, en kann ég að ég. Og hvað kallar hann? Brasit. Brasit. Já, þetta verður einfalt hérna. Þeir eru búin að vera lengi hjá þér og þeir eru svona, þeir komu fyrst hérna 2006. Svo sendi ég á heim því að kreppa kom og svo segi ég vil nú að hafa kokka og held áfram með þetta indverska sem ég ætlaði í og en ég ætlaði þá í indverska veitingastað alveg. Já. En þegar kreppa kom hætti við það og bara ég get blandað saman hérna indversku og íslensku. Og það hefur gengið mjög vel. Við erum eldum í þessum ofnum, bæði tandúri fisk og... En hvað ertu þessu með þessa þarna, turbosef ofnum? Hvað ertu búin að vera með þá lengi? Ég hef búin að vera þennan í, hvað, fjögur, four years, þessu hún. Já, þó, fjögur ár. Já, 2009, já. Þannig að þú ert orðinn þrælvunur, þú gætir ekki án þeirra að vera í þessu? Nei, ég myndi ekki vilja vera án þeirra. Það segir alveg sem. Svo bættum við þessu í fyrra, sko. Og þá munar svo miklu þegar við erum oft með hlaðborð, við erum með hlaðborðstundum fyrir hópa já. Og þá getum við sett gastróbakkarna hérna beint inn í og já. Það munar allt svo miklu. Kartöflutina, það fyrir allt inn í það. Jæja, árendur góður, núna erum við búin að sjá hvað er í þessu og núna bara ætlum við aðeins að koma inn aftur og eftir og þá ætlum við að sjá hérna hvernig þeir elda þetta fínir í. Ljúffengar kalkúnabringur með tilbúnum fyllingum. Auðvelt að elda. Íslensk framleiðsla. Ísfugl. Turbo Chef Opn. Engum öðrum líkur. Er snöggur, ódýr í rekstri, tekur lítið pláss, ekki þörf á loftræstingu. PMT.is, krókálsi 1. Sumarhús í miklu úrvali út allt land. Kynntu þér úrvalið á vefsíðunni bungalow.is og bókaðu fríið strax í dag. Bungaló. Íslendingar borða hrefnukjöt, grillað, pönnusteikt, reykt, þurrkað, hakkað, grafið eða súrsað. Hrefna.is. Fáðu tilboðið sent sem SMS 2x1.is yfir 30.000 skráðir. Fiskbúinn Höfðabakka 1. Við seljum fisk, kjöt, heitan heimilismat í hátíðinu. Frábært ráðum. Verið velkomin. Holl og góð brauð. Mikið úrval af bakkelsi og tertum. Samlokur og smurt brauð. Súpa í hádeginu. Veislur sniðnar eftir þínu höfði. Almar bakari. Éta mat, éta mat, éta lón og dón. Bökurnar frá gæðakokkum fórst í betri maturverslunum allt land. Kolaportið er opið laugardag og sunnudaga frá 11 til 17, veitingastaður, matvaramarkaður og flóamarkaður í hjarta Reykjavíkur í Tollhúsinu við Tryggvagötu, verið velkomin. Okkar sérfag eru fiskréttir og indverskir réttir. Frábært útsýni yfir smábátahöfnina í Keflavík. Verið velkomin. Kaffi Dös. Já, komið þið sælublessuð. Þá er stormurinn komin af stað á nýjan leik og nú hér á INN, þar sem hlutirnir eru að gerast, við verðum með vikulega veður þætti, þar sem við tökum ekki bara aðeins fyrir veður spárnar, heldur líka skýringar á einstaka veður fyrirbærum og af hverju var þetta fannbergi fyrir vestan, eins og við urðum vör við fyrir áramótin og eða sumir urðu með svo kosti varir við það og við ætlum líka að leita til allra þeirra sem hafa
eitthvað með veður að gera. Hvernig líður bensínafgreiðslu manninum þegar að það úti suddi og slidda? Eða hvað það sem við þurfum að óttast þegar að það kalt og við verðum fyrir kælingu eða ofkælingu? Við ætlum að leita til sérfræðinga þar á meðal. Þannig að við ætlum að nota orðið veðurfréttir í víðum skilningi þess orðs. En auðvitað leggjum við höfuð áherslu á helgarspána. Við erum á fimmtudögum klukkan 9:30 og þá tökum við fyrir helgarspána og svo hvað á döfinni þar á eftir. Ekki missa því hér á INN þar sem hlutinni gerast í örri þróun. Egilsgut, verðlaunaðurðu. Hefur þú lent í umferðarslysi? Þá áttu rétt á bótum. Fáðu ókeypis ráðgjöf hjá sérfræðingum okkar. Málsbætur, þú átt réttinn. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Jæja, nú erum við konir inn aftur, heyrðu, núna sitaðir hérna kryddblönduna þína. Þú sagði okkur frá því að þetta var í svakalega flott kryddblanda. Já, við hælum henni, sko. Já. Við erum alltaf með margar svona kryddblöndur. Sérðu, hann tekur núna hérna lúðuna. Og þetta er ólía og krydd sem að situr undir. Þetta er ólía og krydd sem að situr undir svona, svo að sé að krydda á bækinu. Og hérna, hinn er að elda sem sagt. Hinn er að setja yndvest á fiski sem hann elda fyrir einn mann. Já, og rausbrettuna. Það er tandur rausbretta með hrísrónum og salatu og öllu og júgurtsósu. Já. Svo að við eldum núna rétti fyrir fjóra á, sem við köllum kvótakóngin og fyrir einn sem er tandur í rausbretta á indverskum hætti. Þetta er býttu nú við, leiðum okkur aðeins að sjá fiskinn hérna. Kondum áður. Við fiskinn, mann, president, let á síðu fisk, yep. Þannig er hann komið í skoðum. Sjölu, þó, já, og sögðu mér hérna, hvað í þessu hérna? Það er í þessu bara rausbretta og svo er hann með indverski. Hann er með þrjár tegundir af indversku kryddi. Það er tandur í? Það er tandur í. What do you have in it too? Fish sauce, tandur í sauce and kebab sauce. Tómat, tandur. Rjóma, já. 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 Þeir eru sem sagt að rauðspretta hana með mörgum svona indersku kryddum. Já, og þetta er bara mörg indersk krydd sem er í þessu, sko. Svo leys að... Þetta er sem sagt hinréttur, þetta er rauðspretta. Þetta er, já, þetta er fyrir einn, sko. Herðu, núna er hann að setja fyrir fjóra og krydda þetta á mismöndu hátt, eins og gerðu það. Við vorum með skötusel, við vorum með lúðu, karfi og þorsk. Það er fjórir. Þetta er gert fyrir fjóra, svo það fari einn, það fók allir einn bita af hverju. Smakk. Svo erum við tandoori. Það er með appelsínu eitthvað? Nei, það er appelsínu, já, það er ekki tandoori, það er appelsínu. Heiðu, nú situr hann þetta í ofninn og þetta er svona ofn sem að tekur rosalega mikið, þetta er svona stór. Þetta er stór mikið, já. Hann er heldur hraðar en hinn. Já. Fiskur. Maður þorir ekki að segja, spurði hvað svona kostar, þetta lítur að kosta skrýljónir. Já, þetta kostar skrýljónir, þetta er gott bílverð í þessu. Já, en þetta marg borga sig. Já, já, já. Það er þú, þetta flýtir svo mikið fyrir. Þetta er á við 5 miljón krónar bíl, tveir ofnar. Já, en sérðu það, þú notar þetta svona mikið, þá var hann fljótur að borga sig upp. Já, þú staðhæfir það að þessi opn sem er búin að borga sig upp á þessum tíma. Já. Alveg ég staða við það. Já. Og svo fyrir utan, sko, ég hefði sagt þér í þessum opiða, ef út með forböku brauð, þessi op hérna sem er gamli, þar voru það 10 mínútur að hita brauðin, ég seti hérna og það eru mínútur. Já. Takk fyrir. Heyrðu, hann er að steikja núna kartöflur og pönnunni og hann setur í þetta papriku. Hann setur kryddið í þetta, við erum misjæmt svolítum. Nú erum með papriku og blanda kryddi í þessu. Svo er hann með humarinn, hann steikir hann svona á pönnunni. Hann steikir hann á pönnunni því við erum að nota ofnan í hennar og við stöndum við nota það í humarinn. Þetta er svona eftir hvað við erum að gera. Já. En þennan steikir við á pönnunni núna. Heyrðu, og svo er hann með humarinn og hann steikir hann á maganum svona fyrst. Já, hann steikir hann fyrst á bækinu og svo snýr hann upp á kryddið. Kallar þetta? Já, ég. Kallar þetta mag?
Ég verður ekki einu viss hvað maginn á svona kvikindi. Já, ég kalla þetta baki, já, okay. Baki sem upp og maginn niður. Já, maginn niður, já. En svona menn nú misjafni. Já, já. Heyrðu, og svo hana, er hann að sita á diski núna. Já, þetta er svona eins og í bara fótboltakafli, við vorum að lýsa þessu. Þetta er lýsa þessu, nú ferum við í fyrir kvótakónginn. Já. Þetta svo setur hann þetta svona í miðjuna. Setur hann þetta í miðjuna sko. Og þetta er svona blanda salat. Þú færðu svona blanda fers salat. Frísi og svo rúlla rósa. Já, já, það er alveg rósa, það er í þessu paprika, það er í þessu æsberg. Gúrkur, æsberg, það er æsberg, já, gúrkur, kínakál er lítið og svo skrautkál í þessu sem við köllum bara skrautkál. Það er blanda kál. Heyrðu, er hann að taka þetta út úr ofninu núna? Er þetta bú eftir eina mínútu? Nei, hann er nú senna bara að snúa brauðinu. Nanbrauðinu þessu. Já, heyrðu, hann er með nanbrauð líka. Við bökum það í ofninu fyrir hvernig. Já, við glemdum að sjá það. Sko. Já, hann sjáum það þegar kemur út úr ofninu. Það fylgir mörgum yndjörskur réttum. Í nanbrauð, sko, þá er það að segja að verða að vera svona leirofn. Já, það er vilsa. Þessi ofn taka það líka. Já, já, já. Ég skal bara sýna að þetta kemur út. Já, já. Þessi, við steikjum þetta tandoori kjúkling og allt í þessu. Já. Sér, nú erum búin að steikja hérna kókosrækjarnar og hinna rækjarnar í ofni, orli rækjarnar komum við bara. Já, já. Nú er hann að... En þið gerir þetta svona til að sýna hvað þetta er mikið, sko. Nú er þessi góð, bara... Hvað er hann búin að vera mikið? Hann búin að vera... Eina mínútu? Já, nei, meira hann hvað, 250, svo setur hann kannski eina mínútu viðbútt. Já, setur hann á tvær mínútur, já, tvær á... Það eru 40 mínútur. Það tekur, já, hann svo tekur hann út áður það líður, sko. Já, þetta er í gangi. Já, þetta er góð að vita, þú þarft ekki að vera að pæla í þessu, þú bara gerir eitthvað annað með þessu opnunni að heita. Já, já, núna eru þeir að elda fyrir fjóra. Já, já, fimm eða þessi minna, fimm. Já. Þeir geta séð það og náttúrulega þegar mikið er að gera í eldhúsi þá Það voru hamagangur á hóli. Já, það er, hér er sko stundum allt á gólfið, sko. Já. Þegar mikið er að gerast. Það sér það líka, sko, þú ert með sæti fyrir hvað marga? Ég er með sæti fyrir núna með nýja salum svona 200 manns. Já. Já, með uppi. Heyrðu, þá getur þú tekið marga maður. Já, við notum ekki nýja salanda sem við sátum að það sem við getum sest í og eittir. Já. Sem að er, sko, sem er meira fyrir hópa. Við tekum hópana þar inn. Svo vill líka fólki, þú ert með hérna sjávarsýn og ég veit ekki hvað. Segðu mér, við glemdum að segja frá því líka, hérna, ef það ætlar að finna kaffidus. Já, þá ferðu því sem ég segi, ég verð að segja að þú bara keyri aðalgötuna. Keyri aðalgötuna. Og þú mátt bara keyri hann alveg enda. Já. Og þú getur það þau konu endanum. Já. Þá stoppar ég okkur því að þú kemst ekkert lengra. Nei, þá ferðu því að höfnina bara. Já. Og er fram að bakka nú. Þú ert hérna við smábátahöfnina. Ég er við smábátahöfnina. Sérðu, nú situr hann heita grammeti, búin að rista það á bönnu. Búin að rista á bönnu. Og hann er búin að svona... Senda papriku svona kartöflur steikja. Kartöflur steikja með svona kryddbragði. Já. Og... Sérðu, hann er búin að taka út þarna... Hinnrétturinn er tilbúinn bara til að setja hann á. Hann steikir hann á. Já. Og sjáðu hvað þetta er létt. Nú þarf ekki að steikja þetta pönnu eða fylgjast með honum að snúa honum. Svo heldur það sé, seldur það sé svolítið heitum í hérna, með mennur aðeins að vera sett í öðru kannski. Já, já, og líka, og sko, fiskurinn hann verður að fá að taka sig. Það verður aðeins, já, já, já. Svolítið að, svo raðar eins og bara og svo koma kartöflunar. Já. Þannig að þetta er stundum með gratinara, stundum með bara hrísgróni eða pönnustyktar. Þetta er bara, þarna er hrísgróni með þessu, þegar þetta er yndverst. Með kryddgróni, já. Svo kemur yndverst sósa með þessu. Svo erum með svona, já. Og svo kemur jógurtsósan. Þetta er voðalega vinsælt réttur. Ég held ég að selt bara í gær eiginlega 90% af kúnunum með þennan tandoori rétt. Já, já. Hjá þeim. Hvað kostar svona hjá þeim? Það kostar 875 og þá er það með súpu og kaffi. Heyrðu það, hvað sagði þetta? 875. Heyrðu þetta nú bara ekkert verð fyrir Við erum með sko frá 1750 upp í 1800 og 1900. Hann er dýrari á kvöldinu aðeins. Svo, já, þá náttúrulega. Og setjum við kannski eitthvað meira í þetta? Þá setjum við meira í þetta og... Kostar aðeins meira. Og rétt. Já. Nú er þetta tilbúið bara til smökunar. Nú kemur þetta allt út. Nú er hann bara að setja þetta á. Nú fer þetta á fiskurinn, glóð heitur og fín.
Nú er hann að setja þetta allt upp á. Nú raðar hann þessu, bara ja. Eftir tegundin er allar saman sko. Ja. Svo þess að menn viti svona cirka hvað þeir eru að borða. Við svo segjum við kúrunum hvað fiskur eru á með þessu. Ja. Núna var hann að setja, hvað var hann ekki að setja skötusilin? Jú. Hann var að setja skötusilin. Já, og þarna var hérna. Þarna er lúfan ekki. Páskurinn, já. Já, maður sér þetta ekki þessu frá. Ok. Ok. Og núna kemur skötuselur. Lúða. Lúða. Já, já. Þeir veit alveg hvað þetta er. Þetta er svona sikkvart bróðin. Já. Svona hlöðum við sem fyrir. Já. Svona búin hlaðið undir kvótakóngana á Íslandi. Já. Svo við gerum það sama. Já. Hvað sindur þarna? Appelsínustöktur karfi, já. Hann er svona, já, hann er eins og hann sé svona grillstektur. Já, það verður bara svona grillstektur. Já, og það er kryddblandan. Það er kryddblandan sem gerir það, sko. Já. Svo röðum við saman þessum einum humar á mann. Svo koma svona rækjurnar á milli og svo koma yfir þetta kemur í bara okkar íslenska rækja. Já. Krydd rækja svona. Ó, það er gamla góða fína rækjan. Gamla góða fína rækjan. Og svo kemur Svo kemur þarna krydd eða hveiti, setti hveitilög. Rækja. Þetta áallar fyrir fjóra. Þetta áallar fyrir fjóra. Og þetta setur svo sítrónun ofan á. Þetta skreytum við með sítrónum. Og þetta mjög vinsælt ef við 4,6 koma útlíkur leið og sér þetta á bandarhunda. Æðislegt, heyrðu, en eigum við ekki líka svo bara að koma inn á eftir og við verðum að reyna að fá að smakka þetta. Svo eru með þessu 300 sósum. Já, 300 sósum, sós. Já. Og það er hvað? Það er humarsósa. Humarsósa. Svo karrísósa. Karrísósa. Og svo setjum við oft bara til í annarkot höfum við hérna til í sósuna. Já. Eða notum indverska sósu, eftir bara, eftir svona behag, það er engin sérstök, alltaf þessar tvær, humar og svo setjum þriðju sósuna bara hvað veigum. Já. Það er núna setjaði chili, bara chili sósu. Herðu, nú erum við að fara bara að drífa okkur inn í sal og fá að smakka á þessu fínu ríti og heyrum þetta. Heyrum þetta. Jæja, ólendur góðir, nú erum við komin að skemmtilegasta partinu. Þess vegna ég svona gott að borða. Sjáu þið maður, það er ekki slæmt að fá að smakka á þessu hérna. Þetta er bara alveg sko ekstra flott, vel út í látið sjávarréttir. Hérna svona indvest, hérna kóta kóngurinn. Ég ætla bara að fá að smakka þetta hjá honum hérna bóa og hann bara, þetta er svo mikið maður, maður ekki hvað maður komist yfir að smakka þetta allt saman. Bara. Hérna, þetta er svona indvest. Þetta haldur í með rísunum, landurum. Vá! Wow. Maður finnur að þetta er indvest. Það var það ekki? Jó. Þetta er svona, svolítið keimur á þessu. Keimur, þetta er bara rosalega gott. Ég vil bara klára þetta, ég var að smaka þenni. Gott mikið getur. Já, vá. Wow. Þetta er lúðan. Nei, þessu, rauðsveldan. Rauðsveldan, já. En við syngur í indversku drikkinu, sko. Já, ætti tandurí. Ætti tandurí. Já, já. Það er með karrísósi og spesmöð. Við varum að taka hann alveg hér. Indversósa meira. Vá, nú svakalega vín bara inn og sér. Svo hérna. Svo kryddur hann maður, það er alltaf. Þetta er krydda. Kryddur hrísón. Og svona gúrkusósa, það er svona eitthvað. Jógurtsósa. Hún svona fylgir mér til að taka kannski bragðið svona aðeins með að milda eða mjög krydda. Þetta er svakalega vatn maður. Þetta er svo nanbröð sem þið eldið þessu fína opni hérna bara alveg sér. Þetta er, við bökum það. Rúsa, þetta var bara hveiti. Þetta er bara hveiti og. Nei, þetta var bara bakað í opninum á það. Já, já, þetta er bara búið til. Vá, sjá þetta, þetta er nanbröðin, svo það. Þeir eru með eitthvað pampur hjá núna.
Nei, þetta var svona græja sem að tekur klukkutíma að hitta upp og það bara hægt að gera þetta vesinn. Já, þetta er hægt að gera í turbosef. Þetta er hægt að gera í turbosef, sko. Sittur þetta hægt að nú fæ ég að smakka hérna. Þú eru að kóta kókinn. Já, ég bara, þetta er svo rosalega vatn. Þetta er að það fyrir fjóra, sko, með ýmsum rækjum og humri og... Hérna er kókosrækjan hérna. Hérna er kókosrækjan. Sitt hana hérna á borðið maður og svo fæ ég mér hérna rauðsprettina þínu. Er þetta ekki? Jú. Svakala þínu. Og ég sem tók eftir ég hafa með mismunandi krydd. Já, já, við kryddum þetta allt í mismunandi. Vá. Það er hljóðandi heita þá? Já, þetta, þetta er svo fljótt að hendur sá, sko. Hérna skötusilurinn hérna í svona... Hérna skötusilurinn. Í appelsínu fínir í. Ég var nú að smakka á þessum sósum aðeins með þetta. Já, hérna ekki hægt hann að taka humarsósum og smakka hana. Það er svakar og rott maður. Svo náttúrulega grammiti og... Já, vá. Maður finnur það alveg vel að þetta er grammið. Svo er grammiðið hérna undir maður. Það er grammiðið kartöflunar svo. Já, það er maður finnur það. Já, þegar eru fjóri búin að taka þá rýmkast til og menn komast í þetta. Þú er bara einn í þessu í dag. Já, já, ég fæ mér smá grammiðið og svona. Já, þetta er heitt og vinn. Já, já, þetta helst allt einn. Já. Já. Sjóðandi heitt og vinn. Við verðum að borða hennar humar. Já, smakka þetta humar og fá sér hérna svona hvítisir og svo út á þetta, sko. Já. Þegar ég kom í þetta fyrst, þá flutt ég sko, hús þetta sem þú sést með miðinni. Já. Það er bara sumarbústaður, ég var að byggja tvo. Já. Og ég stækkaði hann. Já. Sótti leyfi til að koma hérna með þetta. Þetta á þessu lóð, það er brunni í húsinu hérna. Og ég fekk leyfi til að koma með þetta í eitt ár. Með það var að hugsa hvað ég gerði til lóðina. Já. Ég hugsa, æjæjá, ég þarf að fjálfast í tækjum og tólum og verð. Já. Eitt ár. Svo tók ég með sensin. Fekk svo eftir eitt og fórt að ná ganga eftir tók og svolítið tíma. Svo stækkaði ég þetta eftir tvö ár. Setti þig á að vera um þetta. Stilti hann og bíði undir hann alltaf og setti yfir það, bíði yfir það. Og þarna og þá fekk ég 12 ár. Svo ég hef búin að stækka þetta meira. Þá sagði ég bæði sér hann að ég gæti ekki fluttu, það var ekki hægt. Nei. Ég sagði henni svona að þetta var alveg fyrir mig. Þetta, væri, ég væri búin að setja krók þegar náttúrulega að hífa hann, en nú er það erfitt að hífa henni. Svo það væri rosa stór. Já. Svo var þetta síðan þetta byggingu sýtið í hérna. Já. Við sýtið í. Og hún er helmingi stærri en hinn. Það var kannski glabræðið. Það var svona 2007 að þau lukstu allt fyrir brjála að gera þetta, allt fór niður. Já. En þú ert með hérna yfir 200. Það má ekki taka. Lífið. Heyrðu, og hérna, en... Svo raunar þau svalir eiginlega allir útsýnisliðinni, ekki bara þess að þú sér svalir með öllu. Já. Það situr fólk á svona þinn og horfir þetta ykkur borða úti alveg stóri stíl. Eins og sumar var í sumar, þá borðaði fólk úti bara með matinn. Já, og já. Þetta er alveg, við erum hérna í, við erum að taka þetta upp í lok oktober, hann er alveg svona besta veðri. Nei, hann er, það er mjög milt, þetta er búið að skemmtir fyrst. En þú mælir með því að fólk komi hérna, Íslendingar og útlendingar og það fær svona platta hvenær sem er. Hvenær sem er, við getum búið upp á þetta. Þú ert nópið allt árið, alla daga vikuna. Allt árið, alla daga vikuna. Já. Þú leggir áherslu á mat, þú varst svona í svona partí, böllum og svona sáður. Já, við vorum í böllum, sko, mikið til í 3-4 ár, sko. Alltaf fullt hérna, svo hefðu nú bara við böllin eins og annað, þú ert þetta sko fyrirbreiði. Þú tilkur fyrirbreiði, þú skottur í 3-4 ár, svo fer í hópurinn eitthvað annað. Annað, já. Það séðan sem ég geti komið í nattu nú. Já, já. Ég er búin að burtu nú lengi. Já. Heyrðu, við þökkum bara rosalega fyrir og fá að koma hérna og smakka þetta og við hvetjum ykkur að koma á. Hvað heitir staðurinn að svo ég fann nú alveg rétt með þetta? Kaffidús. Kaffidús. Gerðugu aðalgötun á enda. Já, Keflavík. Keflavík. Ég er aðeins ættaður einn að stöðnins, ég kann að það. Já, heitir. Hvort að maður segja Keflavík? Við segjum bara Keflavík. Keflavík. Keflavík Æsland. Nokkuð kellaði fyrir.